Pinaka édan pamargin puja karya agung ring Pura Dang Kahyangan, Dalem Gandamayu, Désa Adat Tangkas, Kabupatén Klungkung, kamargiang upacara tawur gentuh nemonin rahina Saniscara Kliwon wuku Landep. Tetujon pamargin karya puniki wantah antuk ngamanggihin kasukertan jagat ring Buana Agung miwah Buana Alit. Upacara tawur gentuh pinaka édan pamargin karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, sané kamiletin olih panyatusan krama sajebag Bali lan Nusantara, taler kapuput olih limang diri sulinggih. Tawur gentuh ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu nganggén undagan utamaning utama antuk caru walungan luiré kebo, asu bang bungkem, kambing, petu, kidang, angsa, bébék, ayam mancawarna, bawi miwah asil jagat sané tiosan, manutin Déwata Nawasanga. Manggala prawartaka karya Ida Bagus Oka Gunastawa nlatarang, pamargin karya tawur agung puniki matetujon antuk sida ngamanggihin kasukertan jagat ring sajeroning pamargin karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Tiosan upacara tawur agung taler kamargiang caru manca sanak alit, melaspas, mendem pesukulan, utawi mupuk pedagingan lan pangingkup karya. Mendem pedagingan puniki kamargiang ring samian pelinggih miwah wangunan pura sané matetujon mapangurip wangunan pelinggih suci. Karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu sampun naenin kamargiang daweg 37 warsané riin, inggih punika ring warsa 1982, ritatkala wangunan Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu puput kabecikang, sasampun katibénin blabar erupsi Gunung Agung ring tanggal 23 Oktober 1963, sané ngaonang samian pelinggih utama taler wantah wangunan apit lawang sané nénten kakeniang. Raris pura kawangun malih duk warsa 1976. Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu kawangun olih Ida Dang Hyang Dwijendra kasarengin para okan Ida. Pura puniki katarkayang kawangun duk warsa Saka 1398 utawi 1476 Masehi. Mangkin galah paletan ngaturang tawur, gumanti kalanturang antuk melaspas, raris mendem pedagingan, nah, gumanti jagi sajeroning persiapan nyanggra puncak karya ring tanggal 31. Tawur puniki nyomia sarwa buta sané wénten ring sajeroning persiapan jagi nyanggra puncak karya, raris sampun kalanturang marupa mendem pedagingan lan melaspas. Sané kaaptiang ring sajeroning pamargi tawur, raris melaspas lan mendem pedagingan ring galahé sané mangkin, gumanti mangda ngamargiang sapunapi harmonisasi hubungan kawéntenan antara Ida Sang Hyang Widi Wasa, punika taler manusia, punika taler ring alam semesta. Nah, puniki antuk unteng ring Tri Hita Karana, sehingga pamargi duéné ring sajeroning jagi nyanggra puncak karya punika sampun sayaga sareng sami. Upacara tawur gentuh, melaspas lan mendem pedagingan pinaka édan karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, sané taler karauhin olih Bupati Badung Nyoman Giri Prasta, Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri, Panglingsir Puri Ubud Cokorda Kertiasa miwah para uleman sané tiosan. Raris édan karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu kalanturang antuk ngamargiang pamelastian ka Segara Klotok nemonin Sukra Umanis Ukir tanggal 27 Désémber 2019. Puncak karya pacang kamargiang ring rahina Anggar Kliwon Kulantir tanggal 31 Désémber 2019. Manggala karya Ida Bagus Oka Gunastawa taler mapangarsa majeng samian krama Hindu sajebag Bali wiadin Nusantara mangda ledang antuk nyarengin pamargin upacara karya agung puniki, mangda sida ngamanggihin Bali sané ajeg saha kasukertan jagat Nusantara. Joka Andika miwah Saputra.